كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Хаттар дара, суннатехь тезет маса де ду цуьнах лаьцна хӀумма а ду аьлла. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Суннатехь далил долуш деана хӀума дац тезет хӀоккхул дийнахь, оццул дийнахь хила деза аьлла. Делахь Ӏеламчу наха къамел дина цу хьокъехь. И тезет бохург хӀун ду, оцу шен стаг велла волуш волу стаг волчу а вахана, оцу веллачу стагана доӀа дар. Дала гечдойла цунна, тӀаккха шуна Дала собар лойла алар оцу стаге, оцу кадам бар. Олу цунах вай маттахь нохчийн. Оцу балхана кхо де буьйса ду аьлла цара стаг дӀавоьллинчуьра тӀехь. ТӀаккха дуккха Ӏеламчу наха аьлла иза. Кхо де буьйса ду. Кхо де буьйса даьллачул тӀаьхьа и стаг велла, цул тӀаьхьа ухур вац оцу нахе, оцу стагана кадам беш аьлла. ХӀунда аьлча сингаттам, бала юха-юха калбахар хуьлу цунах. Цундела кхо де буьйса даьлча стеган дог паргӀатдолу, синтеме хуьлу, бала кхаччалц хуьлу. Цул тӀаьхьа юха-юха цунна сингаттам совбогӀур бац аьлла цара. Делахь а нийсо дерг, тӀаккха Ахьмадигара далийнарг, иза цхьа а де билгал де дац аьлла оцу тезетан кадам бан вахара. И важа кхо де буьйса аьллачара, цара цӀахь воцуш, иштта цхьа ваха аьтто боцуш висинчунна кхин а совнах кхо де даьллачул тӀаьхьа мегар ду аьлла ду цара. ШолгӀа йолуш йолу мнени иза цхьа а хан яц аьлла цара цуьнан. Мичча хенахь а ваха йиш йолуш ву, хӀунда аьлча цига вахарх йолуш йолу Ӏалашо иза велла волуш волу стагана доӀа дар ду цигахь иза. Иза гӀолехь хӀун ду боху Ӏеламчу наха. И мнени гӀолехь ю, шу оцу тезетан, оцу вахараха цхьа билгала денош ца хиларна. والله تعالى أعلم.